Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Tumasang chun insung dammona aume, aboi je, ati jeh uvin, eihin kou uvin, kahung uvin ahile, kache uvin ahile, hichun Milong gal, Milong ho toh ahung kiboi pai uvin, lampi ho ahung boi pan tan ahile, hiti chun phat sotpi hilanga chun Saikul langin ka um den uvin, hiche langa jong ithil kihol jong kimoh dalhah jeng, inu jong te ase aumpi ding umlouva kimoh dalhah jeng ahi jeh chun, kei chu kalung among thei hih in, koima la insung miten la kachena ding line ima la eingaitopi hih uvin, hichun ken jong hiti chun line kahin kingaito, kahin kilah lele in, kahin kingaito in, hichun Lamka chan kahung lhungin, hichun Lamka kahung lhun a khun, bahar a ding hi kanei tahih in, ahile hichun ken jong kanu, GMFDI founder nu khu, kei dinga kapenna hi hih jongle, kanu ahin, kajinei masangin jong akoma kana umin, aman jong eingailut dan ho kamusoh keijin, kei hin alung jong kana toh jou poi, ka umkhom lai honin jong, akoma ka um lai jin jong, alung jong katoh jou pon, aseba jong kabol jou poi. Ahivangin ama khun eingailu in, ken jong kalungdon peh in, thumna ding, lahna ding, taona ding jong koima dang kanei deh pon, he jong kahe deh pon, hichun kanu hi kalunga ahung kilangin, hichun kei jong hiti chun kiphalam le kisonglel pumin kanu koma chun kache in, Lamka le Mizoram kikah a di chu bahar a di kaga kithumin ahile, aman jong ngailutna neitah in kipah tah in housa lou helin, hiti chun khotona neitah in eina houlimpi in eina welcome in, kakihoulim uvin, hiti chun aman jong kakinepna bangin, ka bahar a ding ho jong kakholsa ding kisan geijin eihin gonpeh in, kanu chunga hi kakipana hi kalungthima um jouse hi seidoh thei lang pha ding ahin, kanu chunga hin kakipana hi seilou ding kanom hih in, ichan a eingailut ham ti hi nanghon jong nahet diu kanomin, ama hin alung katoh lou vangin eikhohsah in, eikhohsahna hi abei thei poi, aman jong, ken jong kakinepna le kangailutna hi abei thei hih in, hichun kei jong kanun bahar a di eigonpeh in, hichun damsel in Mizoram kalhungin, kalungdon kahahsat peh in, kapenna kanu hi ahile, kapenna kanu in aumtan, ama hi ima jong nei jou talou, hat jong hat lou ahi jeh in, ama bantah a nu a kanei chu GMFDI founder nu ahin, ama khu kanu bang banga kagel ahi e. Hichan kalhun theina hi damsel a, kathil kalo jong, kathil kalo kom le kanu le kanao kom kaga lhun thei kitna hi kanu jal ahin, GMFDI founder nu kanu jal ahin, aman bahar a ding ho eisempeh lou hile, koima keima hi kalungdon pehna eikithopi ding, mi banga sopi sanggam nei jong kahilou, kanu langa jong kineppi ding kaneilou, kapa langa jong kineppi ding kaneilou, kei langa jong kineppi ding kaneilou ahin, kinepna bei, kineppi ding neilou kahin, kanu hi, kanu, GMFDI founder nu hi, kei dinga kakinepna pen, leiset a dinga kanu bantah a kanu, nep jong kakineppi pen ahitai, ama hi, hichu kanu chunga hi kipa thu, ichan a eingailut ham ti hi miho, nangho het dinga jong, viewers ho het dinga jong kahin seinom jeh a, hiche kahin sei ahin, kanu chunga kakipah e. Ti chu kahin seidoh hihen lang, ama jong damthei hen lang, nulou palou te kinepna le lungmonna, hingmo chatmo te ho kingaina ahina bana, tunung tuban jongle, keiho kaloi kapai te ho, kei tabang ho jouse, kakingainau, ama hi, adam kumkho jong asot ding kadei jouvin, damthei henlang kanu hi, mabana jong Pathen in, ngailutna alungsunga khum jing henlang, kanu hi damthei hen, keiho dinga kalungmonna ahin, ama hi hung thi henlang, ama hi hung teh henlang, ama hi hung kichai le keiho dinga hi kinepna ding le lungmonna ding neilou kahitauve. Hijeh chun kanu hi adam kumkho sot hen, kakipah e. Koi hile, ka video, ka channel ngailutna neitah a hin vetpi a hin support ho jouse chunga kipa thu kasei e, nabon uvin damsel uvin. Bye bye.